Tere tulemast vaatama ABB videosarja, milles tuleb juttu kodumajapidamise elektriseadmete valikust ja võimalustest. Mäletatavasti saime saatesarja eelmises osas tänu ABB tootejuhile Anneli Otile pistikute lülitite valimisega kenasti hakkama. Ent inimese fantaasia on piiritu ja siinkohal peavad meil appi tulema ABB nutikad elektriseadmed. Anneli, mida sul selles vallas on pakkuda? Minu soovitus on kõikidele kodus ringi vaadata sellise pilguga, et kas me saaksime mõne ruumi või töökoha kodus teha siis natukene mugavamaks või nutikameks. Näiteks meil on võimalus lüliti asendada liikumisanduriga või dimmeriga. Et sellel meil on võimalik saavutada natuke energiasäästu. Aga kuidas siis täpsemalt? No, pimedas koju jõudes oleks juba mugav, kui valgustus läks ise põlema, et me jõuaksime turvaliselt kodu ukseni ja saaksime siis ukse lahti keerata. Ja selleks lahenduseks on meil pakkuda liikumisandurit, mis siis paneb liigutamise peale meile valgusti põlema ja kui liigutamist enam ei toimu, siis etteantud aja jooksul kustutab meil valguse ära. Liikumisandurit soovitan siis kasutada suuremates koridorides, nagu näiteks koridorid, kuhu siis tulevad inimesed erinevatest tubadest ja meil ei ole mõeldav, et me paigutame siis iga ukse juurde eraldi lüliti. Siis oleks väga mugav, kui valgustus läks liikumise peale põlema ja kustub etteantud aja jooksul ära. Meil on olemas ka veel mugavuslülitid. Mugavuslüliti on siis seade, mis võimaldab meil lülitit ja liikumisandurit ühte seadmesse. Automaatrežiimis töötab siis mugavuslüliti kui liikumisandur, paneb meile valgustuse põlema meile etteantud valgustugevuse juures ja kustutab tule siis etteantud aja jooksul, see on siis kuni 1 minut kuni 10 minutit. Aga alati jääb meile võimalus seda käsitsi välja ja sisse lülitada. Aga millal kasutada andurit ja millal dimmerit? No tegemist on kahe erineva tootega, aga neid seob üks märksõna, need on mugavustooted. Et liikumisandurit, nagu ma eelnevalt mainisin, võiks kasutada ruumides, kus toimub lühiajaline liigutamine. Siis valgusregulaator võimaldab meil valgustugevust reguleerida. Näiteks üks koht, kus kodus me saaksime seda kasutada, on näiteks elutuba. Et tõenäoliselt me ei vaja 100% valgustugevust teleka vaatamisel. Teine koht, kus soovitan kasutada valgusregulaatorit, on näiteks söögitoas, söögilaua kohal. Et väga mõnus on, kui valgustugevus ei paista, kui valgustugevus ei ole nii tugev, et ta paistaks meile silma, vaid ta oleks selline sume ja meil oleks natukene külla valgust. Kui palju peaksime seadmete valikule arvestama turvalisusega? No, ABB märksõnaks on ohutus ennekõige ja elektritööd võiks siis ikkagi jääda elektriku teha. Aga meie toetame siit omalt poolt sellega, et elektrit paigataks töökindlaid ja ohutud seadmeid. Me oleme patenteerinud pistikupesa, millel on lapsekaitsesüsteem, et kui laps kogemata torkab sinna mõne ora sisse pistikupesasse, et siis ta ei jääks voolu alla. Tänu vedrule ühendusele tagame selle, et ühendus oleks 100% töökindel, et ei juhtuks siis õnnetusi, et pistikupesa võib näiteks põlema süttida. No mitu pistikupesa on ühes korteris või elamus optimaalne? Minu kogemus näitab, et meil ei ole kunagi liiga palju. Et arvestama peaks nii, et kindlasti oleks koht püsiseadmetele, mis on siis kogu aeg tarbivad voolukõrgus voolu ja siis kaks lisakohta uutele seadmetele, mis me siis aja jooksul võivad tekkida. Kindlasti võiks olla rohkem pistikupesasid näiteks köögis või televiisori taga. No millise erilisi pistikupesasid kabele pakub? Kööki me pakume näiteks nurgapesasid. See lahendab selle probleemi, et kui meil ei ole võimalik teha seina sisse auku, siis me on pakkuda USB-laadiaga pistikupesasid, mida soovitan siis kasutada näiteks magamistoas voodi juures. Et meil jääb alles pistikupesa funktsioon ja meil on võimalus lisaks laadida siis mõnda nutisöödet. ABB pakub ka hobolahendused. Need on sellised mugavuslahendused, mille abi on võimalik olla diivanil, ja ei pea kolima laua taha või siis vastupidi. Jaa, sellid seel on selle tarbeks pakkuda pistikupesa, mida saab paigaldada mööbli sisse või siis USB-laadija, et saaksite mugavalt laadida oma telefoni.
Loodan, et teil tekis minu jutust piisavalt mõtteid, et teha ka oma kodu natukene mugavamaks ja funktsionaalsemaks.